Фэрыщӏагъым и щапхъэхэм ящыщщ, уеблэмэ дугьэ дыдэм и дей фэрыщӏагъ цӏыхум щыхилъхьэ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ лей куэд хилъхьэурэ лъаӏуэ. ӏуэху мыхьэнэншэ, ӏуэху цӏыкӏу гуэр, ӏуэху цӏыкӏу-фэкӏу теухуауэкӏэ зырызу ахэр кърибжэкӏыурэ щылъаӏуэм дей, мис ар къекӏукъым, ар Алыхьым езыгъэлейхэр фӏыуэ фӏэфӏкъым. Жери къокӏуэ, мис а дугьэм теухуауэ. Мис ауэдэ гуэр цӏыхум къыщымыщӏын щхьэ, мис ауэдэ фэрыщӏагъ и ӏуэхум къыхэмыхьэн щхьэкӏэ, а Къурӏэным къыщыкӏуа дугьэ, суннэтым къыщыкӏуа дугьэхэм нэхъ тещӏыхьауэ щытын хуейщ ар. Уэ езым къебгъажьэурэ жумыӏэу, сыту щытмэ, уэ къебгъажьэрэ жыпӏэу щытмэ, мис ауэдэ гуэр къыпӏэщӏэщӏэнкӏэри хъуну. Е улъаӏуэ щӏэмыхъун гуэркӏэ улъэӏуэнкӏэри хъуну. Муаз радиаллаху анхум къыбгъэдэкӏауэ жаӏэ гъэщӏэгъуэну. Уеблэмэ жэннэт дыдэми цӏыхухэр щӏэныгъэлӏхэм къахуэныкъуэнухьэщ жерикӏи. Абдеи щӏэныгъэлӏ къалъыхъуэнухьэщ жерикӏи. Жэнэт ӏыхьлыхэм къыжраӏэнущ, Иӏэт, иджы зыгуэрым фыщӏэхъуэпсыт. Жаӏэну къыщыжраӏэкӏэ, сыт нэхъ узэхъуапсэ хъунур, сыт нэхъ узыщӏэхъуэпс хъунур жаӏэнурэ зэупщӏыжынухэрэ, щӏэныгъэлӏхэм девгъэупщӏи нэхъыфӏщ жаӏэнурэ щӏэныгъэлӏхэм еупщӏынущ, жаӏэнущ. Аращи, а цӏыхум езыр зэрылъэӏуэнур щимыщӏэж щыӏэ. Щумыщӏэкӏэ е ущӏэупщӏэн хуейуэрэ, е мис а къэкӏуахэм тепщӏыхьын хуейуэрэ. Цӏыхуфӏхэм, цӏыхушхуэхэм я хъыбархэм къыхощ ар. Цӏыхушхуэ зэхэсу дугьэ ящӏу, ауэ я дугьэр мис мыуэду, Я Алыхь, цӏыхуфӏ къытхэгъэкӏ. Къызэрыгуэкӏыу щыт плъагъуэрэ псалъэ. Я Алыхь, фӏы къыдэгъэхъулӏэ. Я Алыхь, къемэт махуэм Дымыукӏытэжыну ауэдэу дыщӏ, я Алыхь, фӏым дыхуэшэ. Мис ауэдэ гуэрхэр жаӏэурат. Мыкӏи апхуэдиз цӏыхум амин, амин къыдыжаӏэу къыбгъэдэсхэт. Икӏи я дугьэми купщӏэ хэлът, мыхьэнэ иӏэт, берычэти хъери хэлът жаӏэ. Мырауэ дугьэм щымыщ гуэрхэр жиӏэу е фэрыщӏагъ хилъхьэу мис а жыӏэкӏэм Псалъэр зэриухым, зэщыраусэхэм иригъэщхьу, мис апхуэдэурэ къэзыпсэлъ щыӏэ. Абы езы псалъэхэм елӏалӏэурэ и купщӏэр игъэкӏуэдуэрэ.